¿Qué tal? Mi nombre es Lisbeth Cárdenas González, soy bióloga de formación y soy egresada de la Facultad de Ciencias UNAM. Voy a compartir mi presentación. Pues el tema que les voy a exponer el día de hoy se denomina Evaluación de Sustentabilidad del Bosque de Abios Religiosa de la Alcaldía de la Magdalena Contreras, Ciudad de México. Contenido, introducción, objetivos, área de estudio, etapas metodológicas, resultados primera etapa, resultados segunda etapa, resultados tercera etapa, discusión, conclusión y agradecimientos. Introducción. La sustentabilidad promueve una nueva alianza entre la naturaleza y la cultura a través de un modelo de desarrollo económico alternativo que se adopte a la producción natural de los recursos naturales y no perjudique la calidad ambiental y social. Es importante mantener y aceptar una sociedad humana global con sus diferencias culturales e históricas que comparte espacio con una gran diversidad biológica. Podemos observar aquí una línea del tiempo donde se ve el cambio en cuanto a la conservación en el mundo. En el año de 1900 hubo una sobreexplotación por la revolución industrial. Luego se realizaron esfuerzos a través de legislaciones nacionales por el daño ambiental que se había ocasionado. En los años 1950, pues adoptó un enfoque más científico para la conservación. Luego hubo una mayor participación pública y adopción de estrategias y fue hasta el 1980 cuando comenzó el enfoque del desarrollo sustentable. En la actualidad, la degradación de la superficie terrestre por actividades humanas están afectando negativamente el bienestar de 3.200 millones de personas. Específicamente, la pérdida de la biodiversidad y servicios ecosistémicos cuesta más de 10% del Producto Interno Anual en el mundo, lo cual está causando una sexta extinción masiva de especies. Además, 5% de la pérdida del Producto Interno Bruto causada por la degradación se asocia con un aumento del 12% de la probabilidad de conflicto violento. El bosque de Abios Religiosa es un bosque que provee de diversos servicios ecosistémicos, como lo es la retención del suelo, la captura y almacenamiento de gases de efecto invernadero, la generación de oxígeno, es hábitat de flora y fauna, regula el clima local, mantiene la seguridad alimentaria, es captador y filtrador de agua y ayuda a la purificación del aire. La metodología que se utilizó fue el marco de evaluación de sistemas de manejo de recursos naturales que incorpora indicadores, el cual propone estos atributos, los cuales debe de tener un sistema para poder ser sustentable. Hablamos de la productividad, la estabilidad, la resiliencia, la confiabilidad, la adaptabilidad, la equidad y la autogestión. Esto por consenso del Grupo Interamericano para el Desarrollo Sostenible de la Agricultura y Recursos Naturales y el equipo de trabajo del marco para evaluar la gestión sostenible de la tierra. La construcción del espacio es una metodología que nos ayuda a entender las causas y consecuencias del cambio a través del tiempo entre la relación comunidad y espacio. El grupo focal es una metodología que se utiliza para explorar los conocimientos y experiencias en temas de productividad de manejos del bosque, y esto ayuda a un trabajo en equipo y activa la participación de las personas. El objetivo del trabajo es identificar los principales factores socioeconómicos y ambientales para la sustentabilidad del bosque de Abios Religiosa en la Alcaldía La Magdalena Contreras, México. Y los objetivos particulares son identificar los principales indicadores sociales, económicos y ambientales que permitan la permanencia del bosque de Abios Religiosa y promuevan la sustentabilidad. El segundo es construir un índice de desarrollo sustentable conforme al MESNIS a fin de promover la sustentabilidad y la permanencia del bosque de Abios Religiosa. El área de estudio. La Alcaldía La Magdalena Contreras cuenta con una superficie de 7.537 hectáreas, representa el 5,1% del total del territorio de la Ciudad de México y el 82,05% corresponde al área de conservación ecológica y el restante es área urbana. El bosque de Abios Religiosa, que se encuentra dentro de la cuenca del río Magdalenas, cubre el 40% de la superficie de la cuenca. Es la vegetación dominante del área de conservación de la Alcaldía La Magdalena Contreras. Presenta un clima tipo semifrío, subhúmedo, con lluvias en verano y
con un intervalo de temperaturas medias mensuales de 9 a 13 grados centígrados y una precipitación anual de 1.100 a 1.200 milímetros. El suelo dominante es andosol humínico. Etapas metodológicas. La primera, se describió el área de estudio en cuanto a sus componentes biofísicos, principales características socioeconómicas, los niveles y tipos de organización social. A partir de una búsqueda bibliográfica, se perfiló la construcción del espacio del bosque de avis religiosa de la alcaldía de La Magdalena Contreras y se describió el grupo focal con la brigada de incendios E12. En la segunda etapa, se desarrolló un árbol de problemas para identificar los puntos críticos y los criterios diagnósticos del sistema. Se determinaron los indicadores e índices y se asignaron valores a los índices con el propósito de estandarizar el grado de cada indicador dependiendo de su capacidad para ser sustentable. En la tercera etapa se determinó el índice de sustentabilidad y se analizó cualitativamente por cada uno de los atributos. Estos son los valores que se le brindaron a los indicadores, en donde el valor 1 se le dio al indicador que no satisface ni aporta un beneficio a las necesidades humanas, a la viabilidad económica, a la productividad ecológica, ni a la fijación de objetivos a largo plazo, y donde el número 5 se le brindó al indicador que satisface y aporta un beneficio a las necesidades humanas, a la viabilidad económica, a la productividad ecológica y a la fijación de objetivos a largo plazo. El índice de desarrollo sustentable se determinó por la suma de los valores de los indicadores entre el valor total de todos los indicadores. Resultados de la primera etapa. En cuanto a las determinantes tecnológicas y de manejo. Como podemos observar, la principal actividades económicas que se realizan en la Magdalena Contreras son del sector secundario y terciario. El 15% son actividades primarias, en donde el 8.6% se desarrolla es la agricultura. La agricultura, la silvicultura y la ganadería son las principales actividades primarias, pero sin embargo se realizan en menor medida. Y los primeros cultivos, los principales cultivos son el maíz, la avena, el frijol, el jitomate, haba, ciruelo y rosa de temporada. Los actores que participan en la conservación del bosque de avis religiosa son la Comunidad Agraria de la Magdalena Contreras, el Comité de Cuenca del Río de la Magdalena, la Asociación de Comerciantes Unidos de los Dínamos, el Grupo Patrulla del Bosque y las Brigadas contra Incendios, visitantes y académicos. Las autoridades que influyen en la conservación del bosque son las locales, que hablamos de la Delegación La Magdalena Contreras y la Dirección General de la Comisión de Recursos Naturales, y las federales, la Secretaría del Medio Ambiente y Recursos Naturales y la CONAFOR. Este es un lugar de comuneros en donde está conformado por 1,779 comuneros registrados, de los cuales solo 800 son votantes y 250 son los que asisten y participan activamente en las asambleas, ya que el gran número de personas son mayores de 70 años. La construcción del socioespacio de la Magdalena Contreras. En épocas prehispánicas se tienen vestigios de los centros ceremoniales de Tlaloc, ya que aquí se estableció la cultura otomí y chichimeca. Con la entrada de la conquista española y la industrialización en México, se estableció los dínamos y la industrialización, lo cual esto aumentó la población y se provocó que hubiera un mayor impacto por el crecimiento de la población hacia el río y hacia el bosque. En cuanto al análisis con el grupo focal con la Brigada contra Incendios E12, bueno, se obtuvo que la restauración ecológica es una actividad que realizan siempre estas personas. Además, ellos observan que la degradación es por la tala clandestina y basura que dejan los visitantes. Ellos nos dicen que las investigaciones por la academia, como el trabajo coordinado por la doctora Almeida es muy importante para ellos, ya que con esto, pues, ellos logran decirle a las autoridades lo que están haciendo. Ellos observan cambios en las zonas reforestadas, como un aumento de presencia de hongos y una disminución de algunas hierbas. Falta apoyo por parte de las autoridades de la alcaldía y falta participación por parte de los comuneros.
Luego, en el árbol de problemas, se obtuvo que el mayor problema es la degradación del bosque de abies de la Magdalena Contreras. Esto por la entrada de la industria, el crecimiento poblacional, la degradación por visitantes, la poca participación social, el apoyo ineficiente por autoridades y la poca seguridad, lo cual provoca inseguridad, contaminación del río, desigualdad social, asentamientos irregulares y deforestación. Entonces se obtuvieron indicadores de los cuales el 50% son sociales, el 30% son ambientales y el 20% son económicos. Se obtuvieron 36 indicadores que contienen 54 índices y la estabilidad, resiliencia y confiabilidad es el atributo que aporta más a la sustentabilidad y el que aporta menos es la equidad. El índice de sustentabilidad que se obtuvo es de 0.51, lo cual significa que el sistema es regularmente sustentable. Y los criterios diagnósticos que están por arriba de la media son la eficiencia, la vulnerabilidad del sistema, la calidad de vida, la diversidad, la educación, capacidad de cambio e innovación. Y ya. En cuanto al atributo de estabilidad, resiliencia y confiabilidad, se obtuvieron 18 indicadores con 23 índices, los cuales están descritos dentro de los criterios de diagnóstico, vulnerabilidad social, calidad de vida y estabilidad. Aquí los indicadores que están por arriba de la media son los viveros, las especies de flora y fauna, el acceso a servicios básicos de vivienda, la reforestación, las edades y la pobreza. En cuanto a la productividad, se obtuvieron 5 indicadores con 13 índices, los cuales están representados por la eficiencia y la disponibilidad de recursos. Y los que están por arriba de la media son la producción, la regeneración natural y el pago por servicios ambientales. La adaptabilidad se representa por 4 indicadores con 7 índices, de los cuales se habló sobre la educación, capacidad de cambio e innovación y las opciones de ingreso y tecnologías. Aquí los indicadores que están por arriba de la media son la reforestación y el nivel de educación. La equidad está representado por 4 indicadores con 5 índices. Estos hablan sobre el empleo. Y los indicadores que están por arriba de la media son la jefatura de hogar por sexo y la población económicamente activa. La autogestión está representada por 5 indicadores y 6 índices, lo cual se habla sobre la participación y las actividades comunitarias. Los indicadores que están por arriba de la media son organizaciones internas y asambleas comunitarias. Entonces, en cuanto a la estabilidad, resiliencia y confiabilidad, pues el modelo económico provoca degradación ambiental y un aumento continuo de pobreza. Hay factores sociopolíticos que involucran exclusión social y provocan marginalidad. Hace falta una justicia social y acceso homogéneo a los servicios públicos. Un aspecto positivo es que la mayoría de las personas están entre los 15 y los 29 años. Y de acuerdo a la agenda de sustentabilidad, es importante la inclusión de los jóvenes. Y en cuanto a los indicadores ambientales, hay un riesgo por deslaves y una continua contaminación del río. En cuanto a la productividad, la regeneración natural de brinzales comprueba la actividad y biomasa microbiana del suelo. En cuanto a los indicadores económicos, pues hay una carencia de fuentes de empleo. Como conclusiones, pues el MESMIS es un método que nos ayudó mucho a entender la sustentabilidad del sistema. En cuanto a la estabilidad, resiliencia y confiabilidad, no es un sistema que pueda aportar cualquier evento que suponga un riesgo de daño. En cuanto a la productividad, hay una constante degradación a pesar de la gran productividad del suelo. En la adaptabilidad, la educación es un elemento fuerte en la alcaldía y en la autogestión, pues falta una cohesión social. Y en cuanto a la equidad, falta mejorar la administración e inversión por parte de la alcaldía para dar un salario justo a los trabajadores del bosque. Las propuestas para atender la autogestión es aumentar los procesos democráticos, la investigación, la reintegración de los jóvenes, formulación de programas de prevención de riesgos y impulsar la participación social. En cuanto a la equidad, pues realizar un programa de igualdad de género, y en cuanto a la adaptabilidad, pues atender las demandas de servicios públicos y una estrategia de gestión de residuos, así como aumentar las alternativas de manejo y producción dentro del bosque de la Magdalena Contreras. Le agradezco a todas las personas que me ayudaron con esta investigación y muchas gracias por su atención. Les dejo mi contacto.